Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaihi ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azimil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu. Abadal abidin wa dahrat zahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Wa qala radiyallahu an 50 aqaidul iman yang ada di dalam makna la ilaha illallah, yang wajib kita ketahui dan kita yakini. Tiga sudah minggu tadi kita bicarakan. Pertama, semua alam baharu. Dua, semua zat alam tidak ada yang membari bakas. Tiga, semua sifat dan kekuatan alam tidak ada yang membari bakas. Itulah kita. Itulah seluruh makhluk. Baharu dan kada membari bakas. Baharu dan kada membari bakas. Maka dengan yakin akan baharunya ini alam dan yakin kada membari bakas, kita ini pasti bapikir, bagarak kada bisa, kanapa ada garak? Badiam kada bisa, kanapa ada diam? Maangkat apapun kada bisa, kanapa jadi timbul ada angkat? Yang dilihat oleh mata, didangar oleh talinga, hati batakun, ada apa? Maka kada kawa badiri, kanapa jadi badiri? Maka kada kawa baduduk, kanapa jadi baduduk? Nah, akhirnya kita mencari-cari siapa orang yang menolongi kita selama ini. Siapa orang yang memperhatikan kita siang dan malam selama ini. Bahkan jangankan di waktu bangun, di ketika tidur pun perhatiannya penuh dengan kita. Siapa dia? Itu yang kita cari. Setelah kita yakin diri kita ini baharu dan kada kawa baapa-apa. Diri kita ini asalnya kadada, lalu ada, dan ketika adanya kada kawa jua baapa-apa. Hati ini pasti batakun, siapa yu urangnya nang mangawaakan ini? Nang selama ini memperhatikan, menyayangi, mencintai kita. Jangankan di waktu bangun, di waktu tidur tu pun perhatiannya kada beda. Selalu dijaganya, selalu diperhatikannya, selalu disayanginya. Barang siapa mengenal dirinya seperti itu, pasti dia mengenal siapa orang yang menolongi inya. Dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dapat dari Al-Quranul Karim, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Itu ayat adalah murni tentang ketauhidan kepada Allah. Itu ayat sepertiga daripada agama. Karena agama itu di antaranya adalah tauhid. Barang siapa membaca Qul huwallah tiga kali, sama dengan mengkhatamkan Al-Quran. Justru itu kai ketuju banar. Bila jadi imam, Qul huwallahu ahad rakaat kedua. Sampai cucu wani memastiakan. Pasti kainya baca Qul huwallah. Sampai yakin cucu. Mbah rakaat kedua Fatihah, balum kai membaca bismillah, kai Qul huwallah kalo kai. Artinya hobinya kai. Seakan-akan ayat itu menjawab sebuah pertanyaan yang selama ini dicari-cari. Siapa orang yang memperhatikan aku? Siapa orang yang menyayangi aku? Siapa orang yang selama ini benar-benar menjaga dan memelihara aku? Qul, katakan ya Muhammad, huwallah. Dia adalah Allah. Ahad, tak ada duanya, satu dari dulu sampai sekarang. Allahus Samad. Allah tempat kita mengaduakan masalah, meminta sesuatu, bahkan memberi sebelum dipinta. Lam yalid wa lam yulad. Beranak kada dan kada lahir dari seseorang. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tak ada satu pun orang yang menyamai dirinya. Hanya Dia yang nyata. Hanya Dia yang memperhatikan. Hanya Dia yang menyayangi. Sekali membaca Qul huwallah, sepertiga pahala Al-Quran. Dua kali, dua per tiga. Tiga kali, sama sekhatam Al-Quran. 5 menit, lalu beundangan urang. Urang takajut, undangan apa? Bahataman. Nukar hintalu, nukar lakatan. Maksudnya pahalanya sama dengan sakhatam Al-Quran. Itu nang jadi ingga, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tetap, jangankan kai, nini gin kat. Jangankan juhur, asar, magrib, isya, subuh digawi sidin. Qul ya, qul huwallah. Sampai tadi pang cucu alim gonol. Pasti kai qul ya ini. Pasti kai qul huwallah. Nang kai penyinggungan. Rakaat pertama Yasin. Rakaat kedua Tabarak. Uma kai, tuha dah kai. Penyinggungan jua lah. Yasin, ujar sidin. Allahu Akbar. Kada hafal jua pang sidin. Cucu makam takajut sudah kagum. Hafalan kai berubah. Jadi bagus. Qul huwallahu ahad itu dibaca. Barang siapa lapar 12 kali membaca qul huwallah, insya Allah kanyang. Nang nyata kawa membaca. Itu nang jadi betahlil tu ada qul huwallahu ahad paling kada tiga kali. Ba arwah nih. Siapa masuk rumah, Ayatul Kursi dan Qul Huwallahu Ahad tiga kali di muka lawang, maka rumah itu kada suah kemiskinan. Habis sewaan pian bajauh, nang datang dudi manyewa nang sugih. Bila handak masuk rumah, Ayatul Kursi, Qul Huwallahu Ahad tiga kali, insya Allah sugih. Jalannya kaya apa? Tuhan nang maatur. Bahari aja abah mama pian bajualan gogodoh, gonol ai pian. Bahari abah mama pian bajual gumbili, gonol ai pian. Lamak pada kuitan. Setelah kita mendapat jawaban pasti dan meyakinkan dari Al-Quran, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kita pun bertanya-tanya, kaya apa urang ini sebenar-benarnya? Maka dari karena itu, sambungannya, sidin ini menggawi apapun, sidin ini maulah apapun, satu, sidin itu terserah sidin. Bila sidin handak bagawi, ada tak. Bilanya kada digawi sidin, kada mau ada. Hari ini kita dipanasakan sidin, panas kada kawa pindah. Hari ini kena siang dihujanakan sidin, hujan kada kawa pindah, misalnya. Hari ini pian mengikuti duit 100.000, dapat. Hari ini pian kehilangan duit 100.000, biar pisit mengikuti, genggam tarus lawan duit nitu. Kada sing lapasan, nang ngaran ciri hilang, asa sampah tatawakakan eh. Dikira amplop sampah, pas tawakakan gugur dah ka banyu, melihat hijau. 50.000 dua buting. Ih, duitku, duitku, jar sidin. Mbah tu kada lawas, patin mahantup. Rajaki hilang dari tangan. Satu, al-jaizu fi haqqihi ta'ala huwa fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu ala wifqil iradati. Tuhan bila bagawi itu tasarah sidin. Harus menggawi, harus kada. Lahir dari sifat ini, harapan kada boleh putus. Kada boleh putus. Segaring-garing pian, ingatakan sidin ni bila bagawi, mau aja. Boleh menggawi, boleh kada. Bis rumah sakit sudah dimasuki, kecuali rumah sakit besalin. Karena penyakit jantung, Bang. Datang ke rumah sakit besalin, sagan nang apa jua. Semua dokter sepertinya memvonis umur pian 3 hari lagi. Jangan pernah beputus asa. Allah itu bilanya sidin menyehatakan jadi. Berharap kepada Allah. Yang jangan hilang keyakinan. Sehat boleh pergi. Miskin boleh datang. Tapi keyakinan jangan pernah hilang. Ujar urang wahini, hidup itu napa? Optimis, jangan pengemis. Sakit boleh kada pernah hilang, tapi keyakinan kada boleh hilang. Garing aja bilang beumuran kada sing ampihan. Habis parut kapala, habis kapala batis, habis batis tangan. Beurut ke sana kada ada nang kawanya. Beurut ke situ makin bebangat. Ke sabalah sana pulang bulu pulang tacabut diurut urang. Mana nambahi aja lawan bala musibah. Boleh nikmat hilang, tapi keyakinan Allah Maha Kuasa. Harus menggawi, harus napa? Kada. 70 tahun sudah umur, masih hidup membujang. Kada sing kawinan. Sudah jua dipajang di surat kabar. Bertulis di atas kertas jujuran gratis. 70, dari umur 45, tulisan surat kabar sampai belangganan pasti lawan surat kabar. Mulai daripada rambut itu hitam, sekarang sudah memutih dan hampir sudah habang. Kadada nang melamarnya. Ni, jangan hilang keyakinan pian. Daun yang gugur pun ada nang menjumput. Paling kada tukang sampah. Jelas. Nang mana ujian sebentar lagi, jangan putus asa. Doa sama Tuhan. Minta restu sama orang tua. Ridha dan doa mereka lebih kita utamakan. Mak, bah, doakan ulun. Minta halal, minta ridha, minta duit. Nang parak ujian nih, kesian, gugup, gugup ai. Kada pernah belajar. Gugup ai, turun aja jarang. Kaya hari Ahad nih ja nah. Jarang turun. Ada ulangan kena bisa bulan sakali. Pas giliran sidin, guru, pun bakamih guru aja. Gugup ai. Dalam surah Tabarak tertulis kalimat ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Pian kan hafal. Tabarak hafal ai lah. Hafal. Coba tabarak. Hafal lah. Dalam itu surah ada tulisan ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Handak guring, suruh inya membaca 11 kali. Handak guring, suruh membaca 11 kali. Dan kalau kawa setiap handak guring malam, baca aja. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Kena Tuhan nang mamadahiakan jawabannya. Belajar jua pang lah. Usaha ikhtiarnya nah. Supan jua guru mun ada murid kada naik. Supan jua guru, 35 nang di sekolahan itu urangnya bungul sealaman. Kadada nang bujurnya jawaban. Padahal pertanyaannya sederhana aja. Tahun berapa Nabi menerima perintah naik haji? Jadi jar nang kakanak sikung menjawab, ulun balum lahir. Sikung pulang menjawab, wallahu a'lam bissawab. Nang sikung menjawab pulang, la haula wala quwwata illa billah. Macam-macam jawaban. Yang seikung lagi balik bertanya, guru, pian hiduplah waktu itu jua? Bungul sekalasan. Kadada nang kawa menjawabnya. Satu, jangan pernah putus asa kalau udah kenal Allah. Kada boleh. Ini nang mana-mana hidup beisi masalah, sengaja Allah bikin masalah supaya beparak. Manusia ni bila hatannya nyamannya danu kada tapi tahu. Jangan lawan Tuhan, lawan tuan guru gin kada tapi melangi. Bila sudah bisi masalah, lalu bacacarian aja tuh tuan guru lawan kuburan wali. Guru, napa? Ulun datang nih guru ai, tapi minta rela pang bedulu. Ada apa? Masalah ulun banyak. Sebuting gin ikam sampaiakan. Ya itu nang paling penting guru ai, utang melilit. Han. Mbah tu pang jar nang guru. Nah, ulun ni kada apa-apa pang, jar urang datang ke wadah pian ni, pian ni kena membayariakan. Bausaha guru ai, minta pang pipikat panglaris supaya lakas. Urang tu bila malihat mau kada mau manukari. Adalah guru panglarisnya? Ada. Insya Allah ikam lakas payu jualan. Apa tadi guru? Uma himung banar ulun. Murahi. Lakas tu payu. Artinya bajualan tu jangan larang banar. Haraga rumah 200 juta dijual sa-M. Istikharah tu pang dulu nang manukar. Iyalah. Oke, makasih. Makasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Minum kopi dulu nah. Inggih. Mana tadi yo? Han lah. Nang dicari tu baterainya. Ini nang datangan ke sini nah. Sasak, iba baterai pang lah. Jaka kada babaterai kada mencungul nih. Suak kah baterai. Jaka bahasa HP tu napa tu? Apa? Apa? Uma nini, nini. Bahasa Inggris jua. Jakanya handak habis ranai. Ni lowbat. Ngoh. Allahu Akbar. Hebat pian ni ai pada ulun. Dah, ulun kada bisa. Lowbat. Ujungnya Batman. Kalau sudah kita lowbat, habis baterai, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia. Ya kada? Dan syukur ditinggalnya. Jaka dibawa sidin, kamana kita guring? Han bagusnya tu lah. Ini yang kita cari dalam hidup dan kehidupan, mengenal Tuhan dan memandang Tuhan, meyakini dan merasa akan bahwa sesungguhnya Allah lah yang selalu memperhatikan hambanya. Kan jadi kada boleh berputus asa lagi lah, bisi Tuhan, tuha ka umur, belajar ja Quran. Alif, ba, bibir lawan bibir. Ba, ba. Guru, bibir lun sabuting maju. Sabuting guru ai taka dalam. Kada apa-apa. Be. Seadanya. Ya kalah. Kada kawa ai. Di hadapan guru kita melihat, belajar. Kalau urang nang sudah mengenal Allah, melaksanakan agama kadada ngalihnya. Ya urang-urang jua nang menolongi, kenapa jadi ngalih? Ya urang-urang jua nang membantu, kenapa ngalih? Wa dzalika jazaa'uz zalimin. Wa zal, jar nang guru, ujung ilat ke ujung gigi atas. Zal. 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 Babu zal, jar nang guru. Babuzar. 2 hari menyambat zal tu ja sampai teigau-igau zal. Zal. Jadi jar nang bini, zal. Jadi jar nang laki, zal. Zal jar nang bini. Zal. Nang meigau lawan nang jaga nyambung. Zal jar nang bini. Zal tuh jar. Ya Allah. Ulun yakin nah, berataan nang hadir ni fasih baca Quran. Tes kah? Tes kah? Kekanak ni ja fasihnya membaca. Qul huwallahu ahad. Ya Allah. Bubuhan pian kada bisa lah? Ya Allah, bisa kalo baca qul huwallahu ahad. Pian, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Maka mic-nya nyaring banar sampai ke Halabiu situ. Bayasinan nih. Halus nih. Bedua ni inya bisa baca Quran. Quran inya bisa. Han. Jadi digendeng bedua ni sudah nyata. Nah, nahap. Kesian. Apa mun nang bedua nang tuha men, kada mungkin nang halus men, ya kalo? Ya Allah, ada jua gegendengan. Handak menggendeng nang tuha. Kalau pian pulang mengudaki. Eh, eh, mesra banar guru tu jar. Emangnya baru tahu? Dahan fasih berataan. Kada boleh putus asa, datangi guru TK. Qariah kah kada kah bisa dulu mengaji. Fatihah tu dibaca, mudahan kasian pian dikubur, busiah Mungkar Nakir baulak-ulak nang itu ja nang ditakuninya. Kada man rabbuka, kada man nabiyuka, kada wa madinuka, kada, sambatakan huruf zai inya. Ayo, aculas ja pian. Tukang talakin tadi lain kaini malajari unda. Jar tukang talakin, bila datang dua ikung malaikat dan inya menanyakan kepada nyawa, pertanyaannya ialah, siapa Tuhan nyawa, siapa Nabi nyawa, apa agama nyawa, kemana kiblat nyawa. Itu nang dilajari tadi waktu unda duduk mendangarakan urang batalakin. Sekarang nyawa menyuruh unda menyambai huruf zai. Aculas. Jadi ja Mungkar Nakir, serah unda eh. Kenapa garang? Han, itu gin jar tukang talakin apabila Mungkar Nakir betakun, siapa Tuhan nyawa? Jawabannya Allah Ta'ala Tuhanku. Nah, munnya betakun nang lain, SMS unda ja tukang talakin. Mauk sudah tukang talakin. Kalau ini nang mati pian, masa yakin ya dah. Ditalakinakan urang betiga, Bang. Kayaknya datang ke Nakir. Sambatakan huruf zai. Apa jar pian? Sambatakan huruf zai. Apa jar pian? Kada kaitu. Nyawa ni bujur kah Mungkar Nakir lain aja. Siapa pang lagi nang datang? Mudah-mudahan nih fasih lah. Apalagi nih ibu-ibu nang baca pimpin Yasin, pimpin baca bacaan di langgar, di masigit, mek nyaring, mati-mati jua suara pian. Han indah banar kada bemek. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq. Kada. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma halaq. Lawas pang sidin mulai rumah ka langgar bajalan jauh, halak bujur. Min syarri ma halak wa min syarri ghasiqin idza waqab. Min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Han, pokok sampai ke Halabiu situ. Adalah mimnya tu panjang. Nang panjang pian handapakan, nang handap. Bebinian nah. Maka tampil tu udah betunduk jua. Bacaan, ya Allah. Kada pang ulun ni urang Islam tu timbul dihina urang kena. Gawian Tuhan jua jar. Ai, ini luput. Allah, Allah, al-madad. Ya Rasulullah. Urang dal, inya teh. Ya ajimal jah. Kada pasai lalu. Alaika salawatullah. Maka nini juara satu. Dan mudahan nih, ini pinanya nang hadir-hadirnya ada nang mimpin maulid. Ya Allah, tulak bemaulid, bemi'raj nih. Liati laki sudah. Nak turun tuh. Makan kada sidin? Pian saruan makan. Daging, intalu, kambing. Laki buka tutudung sandal gapit. Kasian laki. Duduk di lelongkang berokok. Nah. Sabar jar nang laki. Takana rajaki biniku. Maharap nih kalau pina ada urang bari barakat. Han, nang biniah jua datang dibari urang bawa barakat nih. Simpaniakan yang ka kulkas jar. Aku belum makan jar nang bini. Tu sisa aku tadi jar, aku malang-alang di situ supan jua makan gancang jar. Awas pian makan jar. Han. Sip. Mimpin maulid lah kaitu. Laki kaya petek keliangan. Pelastek awak. Pian makan kaya gelombongan nang sangkut semalam di situ. Babeca aja kada muat bedua. Tukang beca aja bila melihat pian menjauh. Sudah barat-barat inya, berutang nang pulang. Ah, diganang laki itu turun tuh. Juhur sudah turun, bulik parak magrib. Malaki kesian dua kali mailang kadada bangun, kada melihat bini. Masakakan dulu laki lah, oi. Oi. Iih, sian laki. Pina sidin pian bulik kena kada kawa bergerak lagi. Apalagi mulai isukan tulak ke daerah nang jauh, bulik sore, apalagi bemalam, SMS kada lawan laki. Yang makan lah sudah kada jua. Pian lagi bapak kada jua. Mereka kada bisi laki itu. Jaka ditelepon ke laki, yang makan lah sudah. Ejakannya nang tuha-tuha tuh. Kainya makan nggak sudah, kaitu kalau rajin lah. Nah, mengiau ayang asa kada nyaman jua. Banyak kakawanan di higa. Nini, ya, jar nini. Cengangan urang berataan. Mak, mesra banar jurang nini nini. Say jar. Udah makanlah say jar. Umak jurang nini ni mesra banar, say aja laki sidin sayuti. Say ya, wani nyambat ngaran laki. Say, dah makanlah say jar. Sayuti ngaran laki. Kasihan. Yang sampai ini majelis hari Minggu turun sungsung. Subuh lagi turun sudah. Laki gin sekali bangun, mana biniku hilang. Jadi sambatan urang, Habis ja majelis hari Ahad tu jar, maulah lapar laki ja. Han, tasasalah haja. Padahal kada nyuruh ulun. Ih. Kuliling, kuliling nih lah jamaah putar, kuliling, kuliling turun jam 6.30, jam 6 tu turun dah dari rumah. Kuliling, kuliling, kadada babukanya pagar masigit. Pagar masigit kadada babukanya. Kalu pina ulun aja pang lari pagi gitu nah. Melihat ulun pagar masigit kada babuka. Jam 6, 6.30. Lalu eno putar tujuh kali putaran dah tawaf. Kadada nang babukanya pagar masigit. Ada jua babuka urang babarisan batuyuk liwat. Jadi jamaah ni kada kawa masuk. Han, maka barabut pinanya ka muka nih. Sakali-sakali pang ulun babacaan di belakang situ nah. Mbah ya Allah. Han, ini supaya pian ingat. Siapa menolongi kita? Allah. Siapa yang menyayangi kita? Allah. Allah itu orangnya kaya apa bila bagawi, sidin itu mau haja. Bulih manggawi, bulih kada, mau haja. Jangan pernah berkata, "Ah, udah mati jua unda." Jangan. Penyakit sudah diponis oleh dokter negara kasih. Bukan komplikasi lagi. Komplikasi halus. Ini negara kasih. Lahan pada komplek. Dan dokter pun memperkirakan, ujar dokter, 5 hari lagi mati. Mau aja kalau Tuhan menyembuhakan. Ah, kaitu. Kenapa? Bisi Tuhan pang. Bisi Tuhan. Nang penting keyakinan kada hilang. Doa sama Tuhan. Baca Ayatul Kursi, baca ini, baca itu, mohon lawan Tuhan, mau aja tuh Tuhan begawi menyembuhakan. Itu mungkin tidak seberapa masalah yang dihadapi, di mana zaman yang perlu tauhid diamalakan sebuting. Ibu-ibu, nini-nini, datu-datu, pian jangan ampih mendoakan anak cucu buyut pian. Kalau udah ngenal Allah seperti ini, jangan ampih mendoaakan. Jangan ampih. Walaupun hari ini inya bebangat, asalnya bakakawanan, wayahini lem nang dimakannya. Lem nang harusnya di kertas dah. Dimakannya, lem tu dimakannya, lem aja. Kada bacampur napa-napa. Nyaman inya. Habis itu kena obat terlarang pulang diuntalnya. Imbah itu es jua pulang. Sabu-sabu. Es jua ulun itu. Sabu-sabu. Belum lagi hidup anak masuk keluar penjara. Belum lagi kada maasi malawan urang tuha. Kita punya Tuhan, mau aja Tuhan membimbing anakku. Mau aja Tuhan memberi petunjuk kepada anakku. Yang paling penting, jangan hilang keyakinan walaupun hajat belum dikabulkan. Yakin? Mudahan selamatakan anak kita, selamatakan cucu pian, selamatakan buyut pian. Doa pian adalah berharga. Yakin? Kenapa? Belajar pang hari Ahad. Tuhan tu mau haja. Ampih sudah nang, "Ya Allah, cucuku, cucuku. Maka ini kam jadi hantu jua, cucuku ai." Sing ubahan lagi kalakuan. Samalam mancuntan duit, sakarang mancuntan itik. Itik tuan guru pulang ikam cuntan. Katulahan, cu ai. Uma, cu, pabila ikam baubah? Mun dilihat nang kaini kada baubah-ubah ikam, cu ai. Jangan pernah. Lembut. Nah, cu, jangan kaitu, cu ai. Pian ni kada suah muda. Tuhuk dah aku muda. Zaman pian kadada nang kaini. Ih, bujur jua. Doakan, tangah malam bangun nang nini, "Ya Allah, mudahan cucuku jadi wali." Kadada permintaan lain, mudahan cucuku jadi wali. Isuk hari sekalinya dapat berita cucunya meminum sabu-sabu. Malamnya tedak kada pernah pulang putus asa. Ya Allah, mudahan cucuku jadi wali. Habis. Mulai lagi dalam ayunan, baik batis nang diunggatakan di ayunan atau tangan yang maunggat lawan ayunan. Nah, napa jar syairnya? Nah, unggat-unggat tapung, pung sinali-nali, anakku bauntung, mudahan jadi. Mulai lagi halus dah, nah, unjat-unjat lawan batis nih. Apa sambil mirik acan? Jadi sambil mirik acan, batis barang lagi nang digerakakan. Unggat-unggat tapung, apung sinali-nali, anakku bauntung, mudahan belaki wali, ujar sidin. Itu nang binian tu anak ta. Unggat-unggat tapung, pung sinali-nali, anakku bauntung, mudahan babini wali. Nah, artinya ni lagi halus sudah didoakan kawin lawan wali. Kada inya wali, bininya wali. Kada anu inya wali, lakinya wali. Nah, ini kada, unggat-unggat tapung, pung sinali-nali, anakku bauntung, mudahan jadi bupati. Dan mudahan. Lagi halus pian mendoakan nang kaya itu. Kenapa jadi masa inya gonol pian ampih mendoakan? Mana Tuhan nang pian yakini? Lah, jinguk anak. Dan mudahan. Ma, ulun mai malam ini mai bulik. Nyatakan nak lah. Bilanya kada bulik, mama carii. Oh, gaduhi anak. Kaya apa ulun ni guru jar, mana menggaduhi laki, mana menggaduhi bini, anak. Laki camuh, anak camuh jar. Stres nah ulun nah jar. Sampai beulah status di BB. Muyak ya. Kenapa yo? Betul, beulah status kaya itu. Sakampungan tahu pada muyak. Lapar jar. Siapa memberi nasi? Guru jar. Laki ulun kawin pulang. Ikam munnya kada katuju bapadah. Bapadah aja lawan laki. Ulun kada tahan. Ulun kada maijini. Tapi laki ulun nya pina karas. Padahakan lawan laki ikam. Ulun mau dimadu asal pian mau diracun. Selesai. Dan selamatan berataan. Selamatan berataan. Di tengah malam bangun berharap kepada Allah, mudahan Allah beri petunjuk kepada kita, anak kita, cucu kita, buyut kita di tengah zaman di mana pian sudah tahu lingkungan hampir bisa merusak lawan keadaan. Jangankan nang anum, nang tuha kana. Dan selamatan berataan. Oleh karena itu kita handak bemajlis bila malam racak sebelum pengajian salat hajat dulu, mohon lawan Allah Ta'ala nang mau aja toh menolongi, minta supaya kita anak cucu buyut dalam petunjuk kepada Allah. Sujud terakhir pun jangan pernah ampih ihdinas siratal mustaqim. Selalu berharap kepada Allah. Sudah cukup dalil, umur 60 tahun, siapa yang menyayangi kita? Allah. Siapa yang memperhatikan kita? Allah. Siapa yang kasih uang bermiliar-miliar dengan kita kalau dihitung dari kita lahir sampai sekarang? Allah. Kada cukupkah Allah itu membantu? Dan sekarang Allah meminta, Allahus Samad. Bila ada apa-apa, datangi aku, minta lawan aku. Cuma satu, jangan pernah putus. Dahan paham. Dahan paham. Jadi gawian Tuhan tadi napa? Bulih bagawi, bahasa kita Banjar, mau haja. Mau haja. Ini yang pertama yang kita kenal dengan Allah bila begawi. Sidin itu menggawi sesuatu, boleh menggawi, boleh kada. Bahasa Arabnya ya nang di atas tuh halaman 9. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Boleh sidin itu menggawi, boleh kada menggawi. Artinya napa yo? Mau haja menggawi, mau haja menolongi. Dan buktinya udah berpuluh-puluh tahun Tuhan menyayangi ja lawan kita, memperhatiakan aja lawan kita. Allah turunkan bala dan musibah sengaja supaya kita dekat dengan Allah, itu hikmatnya. Warik mungkin akan gugur bilanya angin kada betiup. Bujur kada? Nya nang menggugurakan warik tu angin sepoi-sepoi. Amun angin kencang, kencang angin betiup, kikira warik napa? Bepingkut, pisitnya lawan pohon. Nah, gugur lah, kecuali pohonnya taburubut, hanyarnya gugur. Nang maulah gugurnya warik tu kan sebuting aja, hanyut. Ini nang kaya hari ini nah, dingin, guringan berataan. Amun hawa tu panas, oh, udah hadapan guring. Jadi panas tu wayah-wayah digunakan jua bala musibah. Kenapa ya unda ni jar pagat, kada sing pagatan ma bala musibah? Tuhan nak mengiau. Kenapa yo? Lebih berharga dekat dengan Allah daripada segala masalah. Apakah parak lawan Tuhan tu nah untung? Caranya kaya apa? Ya kaya itu tadi Tuhan, "Idza ahabballahu 'abdan ibtalah." Bila Tuhan hendak menyayangi seseorang dan seseorang itu dekat dengan Allah, Tuhan datangkan bala dan musibah. Ketika semua orang angkat tangan menyelesaikan masalah, dia pun kembali kepada Allah. Allah cemburu bila hambanya kada tahu jalan menuju inya. Allah cemburu bila hambanya salah jalan menuju inya. Tidak ada jalan yang menyelamatkan kita kecuali jalan menuju lawan Allah. Datang ke dukun, Allah cemburu. Handak supaya sugih. Datang ke urang bungul, Allah cemburu. Tapi datang kepada kuburan wali, Allah senang. Bila kamu maelangi wali, kamu temukan aku di dekat inya. Minta lawan Allah barakat wali. Minta jagaakan lawan Allah barakat wali. Minta tulungi Allah barakat Rasulullah. Allah kada cemburu, malah disuruh oleh Allah. Paham nggak dulu tadi? Apa gawian Tuhan pertama? Harus boleh begawi. Dan paham. Paham, paham. Kena insya Allah ada ulangan. Hakun lah. Ya, sikung maju dulu. Ulun takuni, julun wujud artinya ada aja ya. Mustahil tiada. Kidam artinya apa? Sedia. Mustahil. Han. Kenapa yuk? Mustahil. Mustahil apa? Kidam artinya sedia. Mustahil baawal. Baqa artinya mustahil baakhir. Ya Allah, lalawanannya haja lagi. Wahdaniyat artinya mustahil kada esa, itu kan sama ai. Lulus saja tah. Mudahan ada wayahnya kena bujuran tah. Mulai rumah setengah bulan mahapal wujud, kidam, baqa, mukhalafah, qiyam, wahdaniyah, kudrat, iradat, ilmu, hafal. Ya Allah. Berapa rukun wudu julun? Ah, ya. Nang dihafal tauhid. Berapa rukun wudu? Enam ja pian. Apa-apa? Gayung, sabun, imbir, nang bedua ni gin kena sekali-kali suruh praktek. Nyaman pian melihat, lun uyuh misalnya julun. Rukuk misalnya kasian. Kada ulun bangkit-bangkitakan. Awak lamak. Iyalah. Kada bujur ya Allah, mun kada melihat pian ni kada paham. Contoh nang lamak, talamak lah sedikit. Nah, kada jua pang kurus, tahalus pada nang lamak. Mun kurus kada jua. Urang lamak tahiyat akhir. Wayah-wayah. Tahiyat akhir. Imbah sudah tahiyat akhir, nah. Bujur kada? Tedengkek. Ini kemana dada nih? Dada nih kemana? Urang arah kemana? Kiblat, inya lamak. Nah. Hereng. Dibujurakan oleh laki. Sini ja. Kok melawan pulang. Nah, itu nang lamak-lamak nih. Diperhatiakan tah. Ya Allah. Jangan sampai nah. Mun magun-magun nang kaya ini jua, baik kaya ini sama sekali. Nah. Baik kaya ini sama sekali. Uma guru jar, lapah. Lamak. Sujud terakhir, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allahu Akbar. Basila. Basila sama sekali. Amunnya nang kaya ini sakit, lamak. Ya. Allahu Akbar. Handak kaya inilah. Attahiyatul mubarakatus. Iya nang imbah salam kasih laho sidin kasian. Nah, ini nang lamak-lamak nih. Ada nih bujur jua ya Allah, lalakian kami tu jua. Dah mana? Mereng. Kenapa? Kiblat balik. Kada kawa. Ya Allah. Nang jangan sampai kaya itu tuh nah. Han. Dahanu mun kada dipraktekakan lalu jangan bengkok, jangan kada rata. Kaya mun kada dicontohakan nang kaya itu kada paham. Bebinian, noh. Maka menggetel kawan. Ada nang kurus-kurus pulang telah. Tulak ke masigit. Sejadah-sejadah Turki nang gonol nitu. Handak menguasai wilayah. Nampak. Kawa muat badua. Sejadah, ya Allah. Gonol, noh duduk. Tas di higa sini. Han, bilanya kita sembahyang telah sap kosong, iblis tu di higa. Umpatnya di higa, nah, inya sembahyang. Allahu Akbar. Di higa sini. Jadi rata-rata, han. Kikira ni kadada pang lah. Nangku sejodoh. Oh, sama-sama. Sejadahnya situ, sejadahnya. Sana, sana. Seorang kurus kaya petek kelengan plastik nih. Jakanya badua muat lah. Bapahala lagi. Atau dibalik mintu nah supaya dahi ja nah, Pak. Wadah sujud. Han. Lain nang dasar burit gonol pada beca. Ayu ha situ sajadah nang ganal. Ya Allah. Allahu Akbar, dasar ganal awak urang itu, kok kaya tajau. Ya lah, ayu. Kada papa, sajadah ganal. Nih, umpat jua noh. Kada ganal-ganal pada nang lamak. Datang petugas kena nang maatur sap. Bu, maju, Bu. Wassalamualaikum. Sajadah Honda nih. Semenyan tu apa gara-garanya ya? Semenyan tu gara-garanya napa? Nang lamak tadi mereng, nang kurus tadi maambil wilayah, apa gara-garanya ya? Hah? Bungul. Jaka alim mata kada kaitu. Ya kada tapi pintar lah itu aja. Mun bungul takasar sedikit. Kada tapi pintar. Han. Ya Allah. Mudahan salamatan berataan. Doakanlah ulun panjang umur sampai sapanjang-panjangnya mintu aja. Batalalu panjang pulang kalau pina pian matian sorangan ulun hidup. Kada kawan. Siapa tadi kawan nih, burung matian, binatang matian, sorangan ya menyendiri di dunia sini. Sampai ditagurnya oleh malaikat, oi, jar malaikat. Jadi satu gawian Tuhan harus, boleh menggawi, boleh kada, artinya mau aja. Oleh karena itu jangan hilang harapan walaupun belum datang kesembuhan. Jangan pernah hilang harapan walaupun sugih belum mencungul. Silahkan miskin datang, silahkan penyakit datang. Tapi yang jangan sampai datang putus asa. Amin ya rabbal alamin. Nah, sebigi ni gin dulu lah, minta ridha ulun dunia akhirat. Mudahan salamatan barataan. Mudahan kita beisi Tuhan dan mendekati lawan Tuhan. Amin ya rabbal alamin. Rancaki berdoa dan kalau bisa salat hajat sebelum atau sesudahnya beristilah. Sebelum berdoa istighfar 100, salawat 100. Hanyar minta dan berdoa. Mudahan Allah mengabulkan. Yang penting kita punya keyakinan Tuhan mau aja. Wallahu a'lam bissawab.